Gay the, thangc ku the. Khuay bammei, chabuan gaymei, twna nganv, nangniw khwan gaymei ruina, lu hei zay suina zaylou the. Asei official service swna kahow rap khou ruina taw nganvna, ryanramei, khengsimei, guang tap makmei azuh ta khenglouna, lu gay gaymei, khwan gay gaymei rui Ravguangc hym ta thuancna swan bammei guay na ru khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw kandi o. General public ta kabaimei swna tithaylou ni e. Aniu guay tuang night gathering nai puni e twmei tei taw hei kahow nina bam the. Khwang 6 minute 15 hei tapat kan the. Kumna duh thangc rui kadai swna lu swmei nunc, gaydin zaeng khou guanglou datna puipu nunc guay, pusai nunc guay, swanrei ningtan kaina nunc guay tei ngai chamlou dat ni e twna guanglou bammei guay tei sengkat sengbu khou tat bammei tuang nai ni pheykamv tei katumhmeina guanglou kadu khang zaenghuayna kaw bammei tuang the. Kumna aniu guay tuang program hei kaganv delay sw hak makna kum takei bam khou, sana sana tat gangmei ni, guang bammei ni nai bam kan du tho. Kumna aniu guay tuang night gathering tuang program hei kahow khang, Pu Ravguangc khou pou towloumei swlou khang, aniu guay tuang sakhwang swmei local catechist Pou Dinthouray Gangmei, kamei ruina langpatmei ravsuai tei ganglaloumei sw diu tho. Bammei sw ni. Gay the, mei guayna ta gaymei tingzin. Kumna aniu Khristianmei thu lam kaguayna khou hei, kahow ni khou Ravguangc khou sinlouna kumna kahowpui zaeng khou rui meic guayna phaan swna ai thay mak sw ni, taw hei kalummei tei kumna zay rou ni the, meic guayna kabam cha tei kalum khou. Social night bam thau nimei khatni suaihiam nimei tuang ravsuai khang cross run, Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Thuanc ku the, Sarinmei Ravguangc, taw ni nang tuang zauzian gaymei tiilouna nang bang aniu suanmei Gaydin Zaeng, Saint Gabriel Church khou bammei khatni kapaeng kazaeng thu ruina, alam khou rui mi ta kamei lu nunc nzianmei guay khatni kamam babaih thu rui gang tangclouna sei tingzin, kachaeng ngai, daic riangmei tuang ngai tingzin khou aniu bam kei danmei tuang khou ruina ringhmei Ravguangc Poubauhmei nang khou huayney e. Taw aniu tuang social hei kahowlou khou aniu khou katuak katinmei, khamnammei, lila lilumei khatni kapaeng kazaeng thu ruina disturb gang nimei kaguayna ta ringhmei Ravguangc Poubauhmei nang na diuna lagalou. Aniu ruina taw kahowlou khou ruina nang ta thuanna, nang ta sa kru kuna, nang hym khang rui aniu tei, swkei namei guan guay hei ringhmei Ravguangc Poubauhmei maansei kathuicna khou nang rui kei bam duaklouna, nang ta thuanc chuyna thuanc ngam khang Poubauhmei nang rui khagalou tho twna taw kahowlou khou rui luaina maksai khou ringhmei Ravguangc Poubauhmei aniu tuang gathering hei mapung phana swkei ngam khang Poubauhmei nang rui khagalou tho twna maansei kathuicna rui nang zanc khou taw kahow ni khou makumhlou buan khou sualiang kamei rui hei tuang duan guay hei Poubauhmei nang khou nsilouna huayney the. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. He Khristianmei tingkhanmeipui Mariam, aniu khang huayney kha ro, Kapu khatni Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Thuanc ku the. Gay the, aniu guay tuang local catechist nunc na night gathering duan khang lan patmei swna kalum suina Ravguangc khou poulou ka the, karuh khatni suaihiamloumei sw diu. Kumna taw thu CYO nunc khang khatni choir bammei nunc khou, songster nunc khou, kapi kaga swmei nunc khou tei sinalou the. Luzam suanmei ganv hei aniu kaganv lana suan kei bam di khou, kumna kadak kadak lu kak lu kak khou entertainment swlou nimei, alamlou nimei, lusualou nimei, tabui tabui, kathiak kathiakmei tuang tuang talent gay gaymei tei showcase swlou nimei guay ruina, gangna zan tiilou nuh e, ai ni kameina hei swlou ni e twmei tei, gang sa towlou nuh e twmei tithaylou pi tuang the. Kumna taw thu, kaganv hei, choir master nunc khou tei, kaganv tiilou the, kaganv tei laaloumei sw tho. Gaidinzeng, Saint Gabriel Catholic Church tuang Sunday School nac nunc guay tei, nangniw guay tuang oja ruina, hu khou gang dungclou o twna sa towlou o, sapui zaeng rui sa bam tuang e. Nac nunc guay, kapeng khou pak bammei ni nai khwan the. Hei nunc tei kailung khou gutlou tho. Nangniw guay tuang Sunday School oja guay ruina nangniw ta khwanna bam the, hall lungc khou hei gut tangclou pu tho na tithay tuang the. Victoria. Lu suan chammei kaganv hei kahouh nina bam the. Sengkak chengdu khou tat bammei tuang nai ni, phaykam tei katumhmei louna, hall khou hei guangna aniu guay lu suan chammei, lu zam suan chammei kaganv hei takeina bam puni the. Kanpalu khou 5. Ai ringhpui tingmik hei. Eki. Ai ningmei ram gaymei nai e. Nai the, mei guayna neihla ni bam kan the. Neihlana swlou khou. Lu hei ni, ati din tu kum thei laymei dai de. Na lu zaymei tei kumna. Zaucna kumna swlou tho. Hello, hello. Hello, hello. Nuhmei kam lu guay hei, hu za thu gangdungcloumei tei la nina bam the. Hu khou hei, gangdungc lian rei leloumei tei kahawna bam the. Kumna hu khou bam naina bam e. Kanpanlu khou 6. Ai rui tigun daina neihla bam ni. Ziki. Meic guayna khou salou nimei. Neihlana alau nimei tu ni. Mei tuang bam khou pana alau khou thu meic guayna neihla cham gang the. Lu suai bammei nai, alau bammei nai. Mi Ravguangc tuang hym aniu ta sa suan cham khou tuang the. Alaumei ni nai khou, alaumei nai ni sa gay the. Mi zay ni zay silou khou de. Sw sw bam de. Saint Gabriel Church khou naina bammei Sunday School nac nunc guay tei, nangniw guay tuang Sunday School Miss Luluna daeng khou, Luluna hei, Miss Luluna hei hu khou dungcna bam e. Kakhou guangna, ariuna chamchu khang kage nai e twna sa bam e. Miss Luluna hu khou dungcna bam the, Sunday School nac nunc guay tei. Nangniw ta khwanna bam the. Kai khou bam puni, puipu guay rui duanglouna nac nunc guay ta, hei mi tuang hall khou duang ngamlou kadu khang zaenghuayna bammei tuang e. Kaanv pangu khou 11. He tingkauh thanmei ning e. F key. dam dat bam e. Lu guay, kapeng kazaeng thangc, kandih babai thangc, kaikhun suamlouna lungc dat kamei guay, hei pi tuang Jubilee khang twna gang bammei guay ti hei. Tau night gathering ganv khou hei, nangniw guay ti hei, hu khou, nang zau nang zau patna tisinloumei tei, kahawna, tarina, sadat guang bam pi tuang the, request guang bam e, hei pi zaeng ruina, hu khou gang dungclouna pu o, twna, nangniw khou zaeng guay pi tuang the. Gay the, kum tei, tau thu, aniu guay tuang flag dehoist, aniu guay tuang suang phey zay kei datmei taanv tei, talou rey puni the. Mei talou taanv kan ni tei, aniu guay tuang social night hei, asan bam saeng khou tu, bam dui khou tu, twmei aniu guay tuang interest khou ruina nai puni the, twna sa guang bam the. Kumna, aniu guay tuang anthem tei, nai tei, operator tei chamdalou thu, aniu guay tuang chakhwang swmei, amu swmei, Father Daniel kamei ruina gangna laaloumei sw puni the. Father ganglou pu tho. Thuanc ku the, aniu guay tuang suang phey zay keimei taanv tei talou ka the, aniu guay tuang chakhwang swmei Father Daniel ruina suang phey tei hand over sinaloumei taanv tei Jubilee Committee guay khou sinaloumei tei swlou kan the, kaniw guay ru khou suaihiam daina tiiloumei sw kan diu tho. Taw tuang mpeyna dungc kai rou dat tho. Songsters guay tei, lu tei, nai tei, lu tei zay rou dat khang kaganv tiilou dat the. Nai the hei niw. Neihlana, thuanc kuna bammei tuang kaganv kiu sei di the. Sei sini mi tuang kaganv na di the. Kummei zaeng khou rui na, suan suina, alam suina bammei tuang tei, lam dat na bam ni the. Number 18, Ai Thauna Apu Deng Thang, F. How gay ding the, thuanc ku e. Mei tu, pau khe khe kum e. Khat sini patmei nunc ta ni patlou dat ding ho. Luzay bammei songsters guay ta ni thuanc ku e. Khou e khou dungc bammei twna ganv nunc ta ni pat kazauhlou nuh de. Sei di the, patna kapitlou puni, twna ganv pat nuh mak ge twmei zam mak ge. Khou e khou dungcna bammei sabuan gaymei nunc tei, pui nunc thei, pu nunc thei patna lay kapitlou nuh de twmei sa towlou tuang the. Entertainment item baih baihmei ni guangna bam e. Kasu beng kabam gaymei khou. Lu khat kanei khamei tei. Hei tuang entertainment ganv ni kahow thei kasina bam puni e. La zau, B la la zau. B, B. Pui nunc guay tei niw lam hei zaucna neihlana bam e. Patloumei nunc tei pat dat ni nuh de, tiki khat. Pui Nunzam request ni guangna bam e. Tau thu, chabuan guay ruina lu dinc bam e tu tiki. Lu nunc kan thau makmei nunc ta kian tithau dingna lu ti dinclou o. Lu zaymei thu zaylou do. Za nunc ta tiki lu dinc khang na ni. Lu dinc khang. Thau ta pu panei khou sini. Kan thaumei nunc khou kazanc ni thay dat gay mak kha. Tingkum tam lian ni a. Okay. Local khou bammei, Saint Gabriel Church khou bammei twna nunc tu, nunc kani chance ti khou guanglou o. Aniu kalan choir bam na ni luak sw mai ngam the. Nunc ta guanglou o. Hu bam na kani twna nunc tei gangna lu zaymei gang dinc guanglou o. Oh, how gang dinclou kan tu. Gang tu niu. Aniu tuang church tuang catechist rui na kaw bam the. Catechist zauc swlou khang stage khou kulou kan the. Zauc pu tuang request the. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Mei nunc kai bam the. Ku thu, ku thu, ku thu. Zauc dat rui na, sam thei thei tingkauh tu tei. Guayna, kum chena suai nang the. Di. Tau hei. Kau parai kau ka nai na, mi, mi kan ko. Kau kai tho. Lu nunc thu dungc pe pe bam ding the, mi nunc cham sa gang ba khou hei lu ganv hei how thuai me. Kumna gang lou thu ruang la thaymei ke nai bam khwan tei la kaza kaza salou pun de. Lu ganv nunc, thei thu dungc bammei nunc nai bam khwan ni tei. Palou thu lu khatna kachaklou ta ho twna request sw bam e. Kumna lu dinclou nimei na pui za thu, lu za thu. Ang kha kau palou dat pun the. Mrs Monica Kamei palou thu. Nang liang the. Twna pun de swan, dingna swan bam de ki lu. Hello, phone sang kha sw na ti phay lam ni e sa mei thu. Zian na pui nunc phun samei nunc guay kha. Lu swan na bammei guay khang sa, lung kut bammei ni kage nai nai puni. Samdalou o, lu na hei swan nuh mak ge. Nzianmei apui nunc, ryanramei na. Cha, ai pum tang ding the twmei guay ta. Lungning daina. Sa lualou kandiu kani ti thayna bammei tuang the. Christian Charuangc lu khou number 5, Ai Ringhpui Tingmik. Kanpatmei lu khou number 5, Ai Ringhpui Tingmik hei Duidai Pang thang. Mei lu hei lu nunc rui request sw guangmei tu e. the ta. Lu khat na. Just once more, bai khou. Lu khat na ni the ta. Thaikau mama kaha hai? ये Lucas है। Christian Charuangc Lu khou 132, ai hei Sharon Munpuang e. A. Kangpatlu 126. Nang ram kai ni ling kan ni. Gay the, tau hei. Alau guay nunc tuang interest khang kian kakhatlouna, tau hei item, entertainment baih baihmei hei takei puni the. Kaganv hei tiilou rey khang Junior Sunday School aram Saint Peter Catholic Church Toudaizang khou Sunday School swna bammei nac nunc tei, nangniw tei chamdanv bammei tei kaganv hei gangla nuh the, chamdanv mak puni, lu khat sualou da ho tu puni, nangniw ningmei khou tei lu khat sualou puni the. Junior Sunday School guay ruina dance akhat lamhlou ni twna samei tei kaganv ganglalou nuh the. Kumna item gang tiilou bammei kaguay hei, kabam baih thu talou dat rui thu, kaganv swmaan mak khang, kau parak pat dinglou rap rap khang, nang tuang bam khou ta dungcna khwanlou bam tho. Lu khat kanei, khat kanei swan e tei, nangniw guay tuang item tei guang rap, guang rap puni the, hei zaeng rui nang bam, nang bam khou ruina kalungclou dat rui tho twna zaenghuay tuang the. Thuanc ku the, tau thu, Junior Sunday School guay tei kaganv palalou tho. Sakani jagoi, harau jagoi, sakani isei, agan paisei. Sakani jagoi, harau jagoi, sakani isei, agan paisei. Punsi sina lei, hangja sina paringei. Punsi sina lei, hangja sina paringei. Sakani jagoi, harau jagoi, sakani isei, agan paisei. Akiba yeknaba leiraro, lanpham khuding sokna birani. Akiba yeknaba leiraro, lanpham khuding sokna birani. Nang heigidamak Prabhu Khrista leini, Seitan na sw ngamlaroi iram khudingna. Nang heigidamak Prabhu Khrista leini, Seitan na sw ngamlaroi iram khudingna. Asibasu mati pibiba Prabhu Jisu Khrista ni. Asibasu mati pibiba Prabhu Jisu Khrista ni. Sakani jagoi, harau jagoi, sakani isei, agan paisei. Mpeyna baanv daina daplou khou. Nkai lat khou, education is an all-round development na sa e. Dance samei platform akhat ni taw zuk khou thu, daihthaumei ningtingmei nunc taanv e twna chakna bammei zuk di the. Kaniw guay tei ni Ravguangc ruina siam daina tiiloumei sw di o. Thuanc ku the, taw thu. Mpeyna lu swan cham dat khang kaganv hei laalou dat khou. Entertainment hei lu kanei kathumh, kanei kathumh tang kum naina bam nimei za di the. Taw thu, CYO nunc choir khou dungc bammei guay tei lu hei zaylou datmei sw kundiu tho. Kumna taw, pui nunc za thu ruina, lu nunc za thu ruina, kala daw nai, theikau lungpui tei patna lu dilou ra khang the. Nagaland thu ruina zian patmei tu e. Nagamese khou ni dilou do. Suanmei tu Ruangmei lau khou suan puni de. Kan how. Aniu tuang songster Zaringmei Ngam how ta bam ni zo. Stage khou songster nunc guay ta pulou tho. CYO, Ngarimzek 1 tuang hu khou dungcna bammei ra kan stage tu ganglou tho. Ntau thu nangniw pang khou, nangniw rui suan suan rui suan ni de, rui rui tho. Catechist pu request swna bammei tuang the. Mi tuang Jubilee khou rui nzianmei apui nunc, anei nunc, aseipi nunc, lu nunc guay ta patna kalamlou da tho. Nangniw guang sei, zip na san thu nangniw guang kaganv thi pun e. Zat rui mata kana khou de, ai lat sa ga ding the. Excuse lou kung e ning e. Taw thu, meic baihmei ta tiilamlou rio twna sa gang e. Thow ta tiilamlou to sa tiki, Saint Gabriel Church khou bammei Men Society lang ta palou thu tu e, taw thu. Men Society lang ta, ai ni kazauh bam the. Men Society lang ta patna alamlou tho twna sa bam the. Men Society lang ta palou tho. Lu tei sa tho. Pu khat thilou, lu thu ni na khang, zianmei nai swmei. Christian Salam khou, 63, 63, nu lo nowpou Pukhwan Ngaimei. Zi. Palou tho, palou tho, Men Society lang ta. Men Society khou. Lu khat, lu khat lam lu da ho tw bam e. Hello, hello. Hello, hello, hello. Mei cheng khou, akhwan chu kakhwan ni chau. Hello. Alam akhwan da ho. Zaenghuay bam e. Kumna tau hei, aniu guay tuang local catechist kamei rui na, Men Society guay ta zaengzayloumei sw ni e. Hello, hello. Jubilee Chairman le Secretary kanei rui kan guanglou o. Jubilee tuang Chairman Serafin khatni Secretary Paujini pu kanei rui kan guanglouna pu o. 103, rey khou ai rui nuh pui ram. F key. Lu tiilou nimei rui na, lu tiilou nimei rui na, lu tiilou nimei hei. Kana zan ni than ma si, thau ni na. Kana lu palou he. Lu thai lu palou tham tu, lu din tha. Katou bai tu. chamlou khang zianlouna, pu nunc guay tei, aram part two twmei tuang phuamlingmeipu nunc e lam chamlou khang zianlouna, nang bam nang bam khou tei tatlou rio, guanglou dat ho khou rui ke. Jubilee chairman secretary ni how mak ge. Taw pat mak ge ta phay la puni pui nunc guay rui. Jubilee chairman secretary tei khou thu bam zaumei nai tei bam mak ge ti tei. Tanmei tuang action pui nunc guay rui la puni. Phu pan the, piak pan the taw, kanei number contact sw thau pan the bammei ta. Part two twmei men society nunc guay tei ni kumna patlou o taw hei khamhliangmei, kumna men society nunc khang, kumna lu hei aniu du tii dam de ke taw khang swna. Part two twmei men society nunc tei kiam patlou o. Part one khoumei men society na ram mak ge, taw hei. Jubilee chairman secretary tei kiam patlou tho, taw pat mak ge ta nang nai khou tanmei action la puni pui guay. Patlou tho, lu tei chamdalou tho, choir guay tei. Hymn number 105, Aram Gaydim Zaeng Kawmei hei. Patlou tho, patlou tho. G ki, G. Part two twmei pu guay tei kan patlou o, tat rio. Patlou tho. Jubilee chairman secretary nunc guay tei, pui nunc guay tei piak thau tho. Tat pat tho. Taw guang mak ge ta kanei khou tanmei action la the. Lu dinclou khang, lu nunc biak thang, kumna aniu ryanzianmei, akaina swmei ma liu, kamei ta kumna pat dinclou o. Aniu ryanzianmei ma liu nang u. Thoubal thu ruina Lauzaeng tiang kai khang ui tang gangmei tei taw, gang tangna bam the. Kumna neihlamei le kazauhna nang zauc kum tei ni kumna zauc nina bam the. Kumna pat dinclou tho. Pu nunc guay tei kumna taw thu. Nang kathiak kathiak tei kumna lam patlou tho, nang diu thaymei kasang tei. Jubilee committee chairman secretary tei ni kumna piak tei kan the, piak gang masan piak tho meipui nunc. Hello. Tuang khou the. Bam tha. Chairman bam the, bam the, secretary bam. Secretary bam the, chairman bam e. Poupei kin khou ruina lungc thau e. ku ding the. Men Society nunc guay hei lungning kaluan thau hak bam the twmei tei how the. Pui nunc lu nunc guay ri ni zauc pian ri ri bam the twna lwm gay e. Tau thu, lu suanmei na ni suan saeng gay lak khe na, entertainment kaganv hei alau nunc guay ni zip ni the, aniw lam taw mak khe cho, zip ta kan the twna kalang bammei si nai thi tuai, kum thena kaniw khang tiilou dat di kho twna salou pi tuang the. Reymei khou, Aram Tadaizaeng Sunday School, Aram Tadaizaeng twmei nunc hei group kanei nai pi zat e. Mei Tadaizaeng Sunday School guay hei ganglalou dat tho. Mei luai kani thei, hei tang dat kani thei, Saint Gabriel Church kamei Sunday School na nunc guay tei pat khang chamdalou dat tho. Tawmei size bai na e. bung, ding ho nang kamei ta. Nang kamei sai si balat mai ki. Alun thay the ni. Athuan a ta ke kau de. Gay the, thuanc ku ding the. Tau katang khou Saint Gabriel Sunday School na nunc guay tei guanglalou dat tho. Ani thay. Sap thay na. Mei Saint Gabriel tuang item hei luailou puni tei. Luzam kanei suan chamlou dat puni. Kaikau thu kulou tho. Mei item luailou kani tei luzam kanei suanlou puni e. Hei tang dat kani tei entertainment item khat gang dat puni. Chakthaina and Co. Hei nunc guay tei chamdalou pu o. Space tei tina sinmei ra khang zi the. Mi nunc ni kha kadaeng pat puni ni. Kau bammeipu tini thaylou de. Thuan ha. Dingming lang ma, dingkak lang ma, zauc thu. Adjustment. Be blessed. Blessed. Thuanc ku ding the. Ram Saint Gabriel Church khou bammei Sunday School mei nac nunc guay the. Kaniw ru khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan di o. Kumna taw item naina entertainment ganv khou lam bam pwkhou, lu swan bam pwkhou, syan zianna pathaloumei guay tei thuanc ku e. Kumna pathalou bam dat puni khou pisa dat kailou bammei ta gangna tup thaulouna puriu twna zaenghuay tuang e. Kazaeng thu aniu guay tuang program hei live telecast sw bam e. Let the money remains there as it is. Kum bam du tho. Thuanc ku the, taw thu lu zam hei swan cham dat di kho. Kumna zaenghuaylou nimei, kalun kariak gay kamei, khou khou dungc bammei, twna ganv chabuan guay tei, taw thu nangniw hei mei lu khou patna alaplou pu tho, kapitlou pu tho twmei zaenghuay tuang the. Patna kapit pheng pik piklou khang kaganv tiilou the. Oja Samuel, Oja Samuel tei ramrian pi swlou tho. Diki, 158, Ngampri Rimeipu. Nang ramzian hei sw e. Tapui kanglou Nangniw taw sabuan swna bammei hei adih sangay so. Lu khatna kadenglou dat kuan ho, twna zaeng gay bam e. 92, guang o, mansei nac nunc guang o. Zi ki zi. CYO Chabuan guay, choir khou lu swanzing, swanzing bammei nunc ruina, kanuk suina kanuklou dat ka the. Nangniw ru khou Ravguangc rui suaihiam daina tiiloumei sw diu o. Lat khatna thalou ni e. Apui nunc, apey nunc, anei nunc, amek, apou nunc swmei, chana nunc swmei. Boring sw bo. Lu swan gaymei kahaw ni. Akum bo, nangniw guay tuang interest na ni thaylou ni e. Kazaymei ni guang puni de, tiki alau nunc zip ni the, sa dat tiam tiam bam the, tw bam thena, kaniw khang hei. Kaniw guay tuang item hei tiilou dat guang e. Tau hei, Chakthayna and Co, nangniw guay tei kaganv gangalou tho. Kaganv hei swma lam mak khang. Chamdana bamlou o twna hu thangc salou kamei tei. Chamdana bam khang. Chakthayna. Khatni kaniw guay tuang team tei kaganv gangalou nuh the. Bam mak khang. Bam tha. Okay. Aram tu dai zaeng kamei group khat nai da hei sa e. Chamdalou tei gulou pu tho. Mi nunc ni kha kapit padam ni. Dui baza tu kha gay mai twna e. Thuan luang sina kai ne. Mansei rau de, tei stage ni piulou nu de. Kumna hei arrangement la bammei dak khou. Dimapur ruina patmei ganei, singer ganei na e. Father Daniel khatni Thaikau Lungpu. Kanei tei ni chamdalou tho, mei luai e tei nang nei liang the. Rani gulam rajya nahi lag raha hai. You go Nevada, you go Texas, Satu sir already ushira ala, you don't even love me, 'cause tere kami, sangu kamu mila tu wanto shana. Maji sasu tuji mother, maji honari hum safar. I like your beauty, I like your fashion, tuja par thamu ne maji nazar. Ek number, tuji kamar, hai tha, shiki, shiki, hai kiti sundar, tuja dimple, je pai je tiki, tiki. Ek number, tuji kamar, hai tha, shiki, shiki, hai kiti sundar, tuja dimple, je pai je tiki, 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 tiki. Okay, one, two, three, start. They already start. Killing my eyes, TOG gangster. I love to the passion, to viral sensation, representing nation. Panak re hazar. This is how this simple, that it is. Stylish, tuja samor fiki, baby, Billie Eilish, tuja diamond, diamond, tuja sati, carbon, tuja nakare harpan. I like it, like it. Tuja nose ring, earring, eyelashes, bling, bling. I like the shiny lipstick, pink, pink. Hai ma jigar, hai jaane jigar, hai chamak chillo mein tuja king, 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 king. Jadu mantar, ha mantar, tuja swag, OG, OG, hai tuji kamar, ek number, tula shambar, shambar, paiki ek number, tuji kamar, hai tha, shiki, shiki, hai kiti sundar, tuja dimple, je pai je tiki, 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 tiki. How gay di ding e, how gay e. Ek jhappi pai jawana na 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 na, ek pappi pai jawana na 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 na. Tu bhari diste mare ya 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 ya, kiti nakare karte ning the. Alam na ni, pui nunc na ni, pu nunc na ni, asei lam hei chani bam ni de. Kha ni kei bam e. Gay the. Tau thu number kaneimei khou Dimapur thu rui patmei nei tei Father Daniel khatni Pou Theikau Lungpu kanei tei guanglou pu tho. Busti jabole time ahi se. Kalalou tho. Hello, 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 check. Hello. Hello, mic check, mic check. Gaymei chingthing. Kai sna nei hei, chamlalou mak ge tiki thu. Kaden khan khou, makai ram kaden mak kummei twna. Khou hei pat tang nana, zau se, how suilou mak twmei tei thu, nualou buang the twna, thau dinglou tuang de. Hapta khatna lungc khou, hi keyloumei tuang latkaeng daimei hei. Studio thu tana kasiam khuni tuang e ka thu. Hei, sai bung le, pilau kanei nei YouTube khou tina series mai bam tina gang tang chui mak khe sei ha. Kum zaeng kha na, ai ni bang tang leng pat tang. Kanei ni kumna, saza hang pat tang lou kha na, dungc tau cham mak khe. Sai hei tau na gang dungc mak khou, sw khuni, sw mak khuni twna. WhatsApp khou ta kaneimei tau share sw kan na. Church tam office gang dungc na, swan kaluai leng kanei na, pakai da tian hia, kum ki meic zanc kau the na, katum san pakai tuang the. Kumna lu chap chamei thu, compose swloumei thu, kailuangmei guay khang the, meic guayna khang the, Jubilee tuang suaihiam ta bammei hei, lung chamna lung khang the, twmei tuang zam. Ranri khou hi keylou tuang e, kandih khou lung chammei, chuzaenghmei, nai bammei tei, meic guayna kumna neihlana lung puni, kumna tingkum kaganv kum ta bam tuang de, tiki aniu lung lay makna, lung cham mak ge tei, aniu kumna suaimei tuang azuh ni ariu puni, mei ta ariu taw mak khang, pupouc ruina, damc keyloumei tuang ningting, pupouc ruina, tikeyloumei tuang, kum sa khou kailuang ruina kasiamhloumei tuang ningting tei aniu ni lungc kaluai di kho, tw bam tuang de kumna. Swan chui mak sini kumna meaning tana kumna laalou tho, kabaanv ni ta. Ngai the, thau di kho. Kum kaganv hei bam the. Lungning pumluan ni gay the. Mei guay lungning ni gay khang thay di kho. gay tei, aniu khou nai di khou, baanzianmei naina kailuang hei, tidai pat di khou. Ravguangc kazauh makmei panty hei nsa de. Lungning hei Ravguangc rui zaylou kan diu. Kaikhunc khatna swna nzianmei tichin khou, Ravguangc kazauh makmei panty hei nsa de. Ravguangc kazauh makmei panty hei nsa de. Lungning hei Ravguangc khou kan diu. Kaikhunc khatna swna nzianmei tichin khou, Ravguangc kazauhmei bam hei suai bam the. Thuanc ku the. Thuanc ku na ma kai di ke tu. Thuanc ku the. Father Daniel khatni Pou Chunthanlung kanei ruina kabah gay kamei lu akhat hei meic guayna khou ti nking chamlou the, Ravguangc kazauh makmei panty hei nsa de twmei kabah gay kamei lu tei mpeyna king chamlou the, thuanc ku the. Tau thu, luzam swan chammei hei laa dat di khou, lu kanei kathumhmei swan cham dat di khou. Lu zayloumei nunc, za nunc tei, hu kaguanglou dat kham tho. Nangniw tei kum pheylan kumna du kai kai du gang gang bam puang the. Hello. CYO. Tau hei. Saint Gabriel Church, CYO hei. Pataplou dat kan the. Request khatna nai bam da re, hei kathu. Doula nai tw ruina gangmei nganv aseina, asei nganvna, dingzing, dingzingna pakaning, pakaning bammei team khatni aniu pang khou bam the. Aniu rui chakhwang swmei, Chung and Chungs samei tuang telecast swna bammei oja nunc guay tei. Tau thu nangniw guay ni patna kachak than thuak thuaklou gua tho twna khou bam gaymei public guayna request swna bam the. Nangniw thei kachak duanglou nimei twna nga ni pat kachak duanglou puni de. Zau swmei nunc camera sin bammei tei internet ni thaklou guay kadi hu. Ni hak khwang the. YouTube zau bammei nunc ge na hak gay khwang the. Kumna matak khat nangniw ting e patna neihla chamlou o twna request sw bammei tuang e. Kaniw patlou kani tei CYO chabuan guay tikian nse patna patlam chamlou tho. CYO guay ding, gu ding. Phey thu, pui nunc kan se. Cha ruanna bammei tei. Chakam zang saloumei guay ni, tengkamlou dat khang zaeng guay e. Tengkam thaulou datna, ruan katamlou dat ro, twna ni zaeng guaylou ni e. Brother, lu dilou khang kaulou o. Lu dilou khang. Pui nunc za thu kau khou ni, pu nunc za thu kau khou tu. Anei, Jency Liu kamei ruina padilou pu o. Na, akaina nunc zan ni thay mak khe. Anei, Jency Liu tei patna hei dilou pu o. Nai tiam lungpui, sum ding the. Nai tiam lungpui. Zau nunc guay tikian internet mata kha thaklou khou tu ho. Mpeyna, kasak thak. Drum bailou tei, zialouna. Lam chu, Miss Kanei kapa puni, Michael khang khat, Doctor Stanley khang khat, akhang khat. 124 tei Liukeng salou the kai puni. Hei khou meic gaymei assistant catechist na sa bammei kum Liukeng bai bai zaeng khou. Alung rui mu kai thui lage. Neihlamei nunc tuang kaganv nimei the. Lily mun kum tuai nung e. Alang apin kan tana. Zip kai zip man na tat re. Nngau thing bang lim khou achun sw. Hei kandih hei mi dui kai phun di the. Ryanramei na akhang. Guang gut kai khou kuding na zauc ki. Ata lung di kabiu. Nrin kaimei rui theng khou dang thei ma. Nrin le kakai kano. Agu alang apin kalana. Zip kai zip man na ta re. Nngau thing bang lim khou achun sw. Hei kandih hei mi dui kai phun di the. Ryanramei na khang. Takzak nung khak kaumei aram khou tei. Tabui nungc guang tang ni cho. Nruaina kum samlu tuang khwan e tei. Ai ningmei kam sam tang ni. Agu alang apin kan lana. Zip kai zip man na ta re. ku ding the. Kanuk suina lu kaba gaymei kanei khou lam suina lamloumei sabuan nunc ru khou tei Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw di o. Tau thu camera sinna pagui pagui bammei nei ta kan thengmei khwan the twna ning e. Meipui nunc thu kum chu ganv tu gay lang twna ni sei. Bik mak kei the twna sa bammei kan nai tu e. Zipni pat lang khwan thena. Tau thu zipni bammei ta kathan phen phik phik lou dat khang. Reyliangmei khou. Theikaupui. Theikau Lungpui tei chamdan thu tang khou Mrs. kazanc tu sa si khe, Zuanguang Lungpui. Tang khou Manguipui. Angna ganv thumh tei palou tho, kaganv tei nai bam the. Nang nai khang special item ni tu e, pui nunc za tu ruina nangniw ganv thumh khang ta. Kumna thow kummei stand up comedian twna sa nai ni. Nkai lat khou stand up comedian samei tei meic gaymei hu khou thow ding nganvna, chanui swna ganv khat ta tinuilou ngammei tuang talent naimei nunc tei kahawna bam e. Hei ni Ravguangc ruina talent gaymei tiiloumei de. Nkai thu stand up comedian samei hei paisa platform, paisa taanv gaymei platform akhat the twna ni chaklou bam e. Kumna thow kummei chanui chapa sw heimei, sw thaymei, idea gaymei, talent creative gaymei nai tei kangsalou nuh e, mei peyna nui phen pik piklou guat khou twna request ni sw gamlou bam e. Meic mak tei thu khat khou thu nai bam e. Tiki nai bammei tei sa ganglou pu o twna zaenghuay pu tuang e. Tau kau pa tei kamei ganv thumh tei kaganv sw maan saeng ram khou. Hei di sa lat sa ta ti sini. Patlou thau kalou thu sui hak kum pey di cho. Tabui lu a, akhou guang o. Lu duat de tua. Nyam, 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 tu dat tiang. Theikaupui, Zuanguang Lungpui, Manguipui, niw ganv thumh the tui, tau ha. Hang khat ta patlou tho. Kau thu kum de. Kau thu kum mi de, niw ganv thumh lang na, ra kei ni thuanmei ha. Lu thu padik nai the ne. Tuk, tuk, tabei kahaw bo. Kummei kahaw bo. Phone sinmei nunc tei lu gaymei kha zauclou di tho. Meipui nunc zam request de. Mei hei meipui nunc ruina ningmei tei nangniw ganv thumh ruina tithuilou tho twna zaenghuay tuang the. Tu ni patlou ding tho. Meipui nunc lamlou o twna tu sa guang ding, lu tu chamdanlou ma. Mazamei tu arana sw puni ka ta thau bammei tu. Nse mai ti katan kadat ngam man thina. Mei lang hei sai khang the kadu tho. Khou tei ni zauc mai na ta kai lou o. Dimapur gut khang pharak tam na puni na. Ga the, thungku hak ding the, mansei ta. Tinuailoumei, nui dip rimei zaukum, tiphungloumei ganvthumh ti tei. Mpeyna khang thungku ding the, Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan diu o. Tau thu, Sunday school tuang nac nunc guay tei, tingsik bam the, twna sapui zaeng khou rui kaganv tiilou rey dat kan ni the. Sunday school nac nunc guay tei, gutlou pu tho, kaganv laalou tho. Sunday school nac nunc guay tei patlou tho. Hello. Kumna tau, kai kamei ti kalang khat the. Kumna ai hok team khat za thu ta. Keyboard khou drum khou bam the mei. Akuai sik tiang ngam lou na. Nang mei dang sa, sa mak na nuh mak khe twpui zaeng khou rui na. Hei, choir team za thu rui na. Lu khatna swalou ni e twna sa bam puna. Mei khang khou kaganv ti khou ni ti nai thu. Gak zan na. Mei zan thei. Asei puang di the nang ting thin. Mei how rap rap pi mei na mei niu. Kaganv gay thu kamei taw rap khou bam twna. Ra nai daw nai na twna tiak pat tuang de. Kumna kakhang tei kaganv tiilou pui. Kamei swan nimei lu. Than di ke tabui lu sw kamei thaymei tei. Music pipe khou rui kum hap kang di thu e. nuh rara pi tuang e. Matak khat kasai thu taanv talouna nang luai ding ni ki Tangkhul la piang. Akhu khu sw sw na sw na sw ni. Ganglou tho. Nang tadi the khwan bammei. Nang ding nimei bam kairek puan gang tho, kaikap tho. Kaman kung bam puan taw pi bam tho. Microphone hau nai hui. Hiang sam pu sin de, timei ti sin ti ni. Tangmei hou sw zik ta. Bai than o. Lanrui kun mansuang mei ta, rilou ni alung khou, akun thang zianmei ta, bam ngam mak ge alung, nang ta howlou mak tei. Guay riu khou dungcna, apam khou ngang kei, tingpu ganv suangna kasing, anei paan zung rui thuna, pat bammei zingbangc ta, ningtow e alung khou, ningtow asei hei. Bam tuan gaymei khou nang ta, lungcham pa ri ra riloumei, kaguay ta guang tang khang, samchui zaylou o tang pa, pui nei ramzian ta. Guay riu khou dungcna, apam khou ngang kei, tingpu ganv suangna kasing, anei paan zung rui thuna, pat bammei zingbangc ta, ningtow e alung khou, ningtow asei hei. Bam tan ui na nang tana, ai rui ding adun bammei, achun rui aduan sw the, athau tan rui tan guang khang, kum tan hei ba ngam the. Guay riu khou dungcna, apam khou ngang kei, tingpu ganv suangna kasing, anei paan zung rui thuna, pat bammei zingbangc ta, ningtow e alung khou, ningtow asei hei. Thuanc ku ding the. Nang taw khuay bam na kinzeng na khuay taw du. Aniu nei nei pa taw khou de. Gay the, thuanc ku ding the. Gaymei ruak khang khou thu kazi si ding e. Kumna talent gay gaymei tei showcase swna bam khou. Na katang khou aniu rui nzianmei Chingkhiu Phuliu kamei hei alam khatna lamlou ni e twna sa guang e. Kaganv laalou nuh the. Lu tei nai tei chamdalou tho. e. Hei hei. Na nau namei, hei di, pana sw sui bammei, how zat thu ra gang tuang cho twmei kakhat lou niw. Kadai swna mobile phone khou ra gang tuang e. YouTube khatni zaucna, lungning ta zauc a, thay ra, twmei khou, zian pu thousand ni ding the, how thay liu. How rap, thay rap. Kumna katang khou nai bam ta di he. Kadai swna information khat ti pat e samei tei thu, aniu tuang choir tei mansei rau hak kei e, mansei gayna bammei tei thu ai salou zi the tw tuang e tiki. Rauna bam pui zaeng khou rui nangniw khang than di khat ti puni. Kadai swna aram sa tu daimei tuang, aniu tuang theme song khou lakmei lang ta, taw lu zam khat, kanei swna kei dat khou, kau bammei pu kapumc khat ni pat swan, nangniw acting ni sw, tu khang ni, meic bam makmei ze, meic bam tiam thu ta ai tuaklou the tw tuang e tiki, nuh mak khe na. Hei thay la thu, nang maansei sei nunc ta tiangkam suina tiangkamlou thu, lu zam kanei tang, theme song tei pana, chap chana sw ni. Twmei hei thay rou gay rou, kumna taw thu, lu zam hei, lu zaymei za guay pang tei, pana zaylou ta thu, lu khat kanei, pat zaylou ta kanei tei, kumna ai tian kazat, kazat, kazat naina bam e, last khou, baro makhai kai the tu ni bai khiamei game ni nai puni. Gay the, taw lu padehlou nimei. Chakhwang swmei, za, Lungthuipou, Jonathan Gangmei, za nang tei patlou tho. Kumna pui nunc nina, lu nunc guay tei patna alamlou dat guay ho. Nangniw lam ta zauc ni ta the, na salou na the. Lu guay tei, pui nunc guay tei patna lu khat kanei hei lamlou dat tho. Lu zaylou nimei, za guay tei ni patna zaylou dat pu tho. Na, za Jonathan Tikian, gangna lu khat kanei hei dinclou pu tho, na, zaenghuay tuang the. Lu tei, nangniw kau khou guangna dingzih puni khou tei, lu zaylou pu tho. Kau khou guanglou tei tu gay sui the. Zang dai ngam ta. Zang dai ngam bam mak kha. Zang dai ngam de. Red bam de palou tho. Rey khou ai lung pui ram twmei lu tei swlou o twna sa bam e. Mei lu dinclou nimei hei, za Jonathan kamei rui na dinclou puni, pui nunc guay ta patlou tho. Rey khou ai lung pui ram twna sa e. Hello. Lu zaylou nimei guay tei, kau khou thau dinglou tei gay sui puni e. Microphone ni nai bam de. Hello. Hello. Ai rui dinglou ki, rey tuang ratri dingtow na. Chunsi zaengsi mikdui luang na bam khang nai. Tingkhwang gay khou alauna chwn sw kumna. Nzianmei guay ta bam kariumei tau. Neihlamei tuaina alau kumna kan bam khou. 1993. Kalouna hikuak khou kat ku kan the. Ki tw ruina Ziki. Jisu ringhmei hikuak rui zaylou. Rih kapumc mata ngam tang lana. Zaylou ni tingkauh kandih khou tei. Chai. Kaipui ram khou khou ti kanei. Hi kuak khou guang ku o, pu le chai. Jisu nang ta zianna kau the. Hi khou guang ku o, nuan phungmei guay. Mbaanv thaypui ram khou guang tang puni. Pu Ravguangc zianmei khou gut puni. Kaipui ram khou gut ni kanei. Hi kuak khou guang ku o, pu le chai. Kaipui ram khou gut ni kanei. Hi kuak khou guang ku o, pu le chai. Thuanc ku the. Ganv nei tei, zianlouna hei pulpit hei, khou, kakheng kulou kham o. Lu suanmei ni gay de e tiki, luna suan bam tini, nimei ni nai e. Meic ruak ni, swzuat dat dat khang, mata khat nuai pheng phik phik dat khou ni. Tau hei, Bangalore thu ruina, tauna, pat tangna, kazauh ni hakna gangmei khat nai. Hei ku, aniu lat thay mak tuang meipui ha. Kiu aniu khang, bengmei lat sa pw khou, gian ta lak nimei thu, aniu pang khou, kailuang lungc khou bammei pui ganv khat ruina, lat hanlou khang the. Nang nai tei patlou tho. Bangalore ruina patmei pui ta le, anei kazimei pui ta patlou tho. Pulpit kamei tat ni tat mak ni zauclou o. Ganv khat bengmei lat sa pw khou, ganv khat ruina aniu pui lat khou, hansuina meic kathuicna ruina gian ta nuh khang hanlou nimei the. Mpeyna kingsuina kinglou pu o. Nang nai ganv tiki kum tiam de yo. Hello, ladies and gentlemen. Gang bam guaymei zianmei guay tei. I extend my heartfelt gratitude. Abiak thangc ruina thuanc kumei lat salou ni e. To all of you for being part of this great event. Kalam thu ai gang bammei hei nangniw ta katu thau khang e. Golden Jubilee of Saint Gabriel Catholic Church, Gadimzeng 1. Gadimzeng Saint Gabriel Church guay, ram guayna khang pangmei sina bam the, twna guang tuang the. I am honored. lam kaguayna ai sa thalou pun the, nangniw guay khang tu e. To stand before you. Nangniw guay kingchuina kinglou o tw sa bam e. Today, khatni, I took a deep breath. Ai thu lam guayna nangniw khang zian kungna gang tuang e, nangniw guay laalou suina laalou o. Started listing. Lam kaguayna gaypui thu loulou nai. Of all the things, atuang lungning guay patlou ni the. For the roof over my head, meic guayna zauc karimna akhwan king o. And for the supportive people in my life. Nangniw guay akhang support samei thu khalou pun dai ta. This simple act, ai thu lam guayna khou sam pat batmei de, tan sa bam e. Of gratitude, nangniw guay kunglou, kung langna laalou dio tu e. Help me refrain impacted. Lam guayna gay khang lasa lusuan taw hei kamei meic gayna khang salou ni the. Taw, ai sa samei lak lak de. Perspective. Perspective. International. International. Inspiring. Inspiring. Addressing. Addressing. Meic gayna ta thuanc ku the. Nang sa ta English. Ai rana sa a. Nang rana sa kana halou da gua ru. Gay the, ai ram khat si thay mak ge tiki. Alam Saint Gabriel Church khou English han hei riangmei ai the tara khou ni. Phuren thu gangmei pui rina ai ta siang gang khou le gang dinglou tuang e. Kummei ki ai hei sui makmei pui e, kum ki aram suai ai English thay mak khou ruina sister nunc tini ai kachu khang peyna kung e. Ana sister ta babla khou, sister ta kachu ni ra khou ni. Sister e, talk me. Ni, talk me twmei. Sister Helena, mommy, Helena talking ta tuang the. Kum sa ra khou sister nunc ni, peyna gyan taina. Helena, Helena, ta la ni, phone ti silou ra. O, ai English ren balam hai e, alana kum ninglou na ni. Kum khou neih khat ni charen changna tu, meic zakmei ni phang kan e ke, na nunc guay student nunc guay zianmei guay ta ai salou nina the. Kumna taw, ai hei kum ta pala khou father hei luang ratmei thangmei mu si mu riangmei father ta kai tina. Mang suang lut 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 ba ki kamei ni lut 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 alam ki ding zaeng tu pa khang pat tuang, ai bazaar pa khang pat tuang. Saulon thuak tu khou tu, hei, father di tha kachu mang ni nuh mak kha ta. Father, kamei ni da mak khe na, we are going, ra tu na ni. Kumna ke father khou ni lut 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 tak tina, hei, ai English ta, Hindi o, English o, mix sw kuang the. Ta tin pat ra, father khou ni tin lun pat ra. Khou tu khiang khiang dai dai pa ina. Kumna ram guayna, student nunc, alau sabuan swmei nunc guay hei. Nang namei saengmei daihmei ni azuk ni sa pa bam nuh the, kum khou thuan dau thuan dau nu, mathang mathang gangmei ganv ni kumna ram guayna, mumei, baengmei, hengmei twmei kumna English ni, Hindi ni, ram guayna thayna rung kho twmei kariatlou ni tuang the. Good night. English is how to pla do. English ro? Hai, ko kum di da. English is how to. Hindi sam the da, English a kung ma the na si. Common language is subject, subject da hai. Goodbye. Thuanc ku ding the.